Julius Ayo Tabe, Assistant Vice President for Digital Services and Chief Information Officer, Office of Technology and Digital Services, American University of Nigeria. Yeah. Fa, Ayo Richard Bakari Amene, Ajo, Sengbe, Oteng Wilfred Obi Ajo. Mr. Ojong Ayo Robert Akpami Ajo. Ayo Ne Agbo Maki Ajo. scatter, and your baby scatter. They talk woman, na joke. All right, thank you. Thank you all so much for joining. Mami and papa dem, I thank wuna so much. Wuna know how we dey out there now. Now, any man dey join, make e share this show extensively. I want start first for salute all man wey dey watch this show for Gabon. And dey salute all man wey dey watch too from Chad. I also salute all man for this time wey dey watch, especially for South Africa. You know say South Africa get one of the highest number of Ambazonians dem, the committed Ambazonians dem for the different factions dem. And na South Africa be the leading country for Africa wey get plenty coronavirus. So I dey reach out to our brothers and sisters dem, make dem stay safe for South Africa. Thank God at least say dem get at least some upgrade facilities dem wey dem fit take care for their health. I wan also salute all man wey dey watch from Maryland at this time. Maryland, of course, na state for United States. E dey like how wey La République get Bertoua or East region, we get Ebolowa wey na South. Maryland na one of the 50 states dem. Today, our governor, His Excellency, excuse me, Larry Hogan, e don declare wetin we dey call am say safety in place, that is, stay at home measure. So e dey talk say all man wey dey stay for Maryland, e get for stay for house, except for essential activities like people wey dey go work, like health workers, or some work wey you need for go do something wey you get for assist your another man so that make e no die. Or when you dey comot for go buy, and you must, at that time, you must show proof. If you go against this governor executive order, wey e go go effective today, 8 p.m. Washington DC time, wey by that time, e go don be na 1 a.m. for Ground Zero, e go be na the next day for Ground Zero. If you go contrary to that time wey na 8 p.m. for here, police catch you or National Guard or whosoever catch you, you go get for pay fine up to $5,000 or probably you go jail for up to not more than 1 year. So I follow governor for Twitter very closely. But I wan also salute Ambazonian dem for the state for Washington. Washington State na another state for America. E dey different from the federal capital wey na Washington DC. E dey different from Washington wey na city for inside Pennsylvania wey na so so some other state. So Washington State, I dey salute all wuna wey wuna be very hardest hit, and all other states dem, even people dem for Delaware wey dem dey for lockdown, people dem for Colorado, for all side for United States, I salute wuna. I dey salute people dem too for Russia, for Brazil, for Kuwait, for UAE, for that UAE, United Arab Emirates, especially the one wey dey for Dubai. But I salute the whole UAE. I salute wuna too, wuna dey for Cyprus. We no dey forget wuna. Our refugees dem for Ethiopia. Those wey dey for Ghana, especially, of course, our huge amount of refugees wey dey for Nigeria. I dey salute wuna because this one na time wey be very crucial. I dey salute all Ambazonians dem. I no fit call all the countries dem wey dey dey. Ambazonians dey for all countries dem for the world. For Albania, but I no go forget especially Ambazonians dem for Italy. Italy don get the highest death toll for this our coronavirus wey dey hit we. But at least today, the total number of deaths dem, dem don reduce small. So we salute all man wey dey for Italy, say may God guide and protect all Ambazonians dem for Italy and all their friends and colleagues dem, because if your friend no dey fine, you too, if you go carry coronavirus, you can give. Mami, as you dey join, wuna begin to share extensively. We bring all man on board before I go start this very important message. We no go forget above all our prisoners dem. I dey seize this moment for call for the prison administrator for Buea Central Prison, make dem release one of our brothers, Tandu, Brother Tandu, one of our brothers wey dem don lock yi for some cell wey e surely get plenty coronavirus. Dem lock yi because e dey do head count for Ambazonian prisoners wey dey for Buea for send the update for our president, His Excellency Sisiku. Wuna don see the video, I don post the video. I post the news first, then I post the video. E dey for my wall for National Telegraph. So we ask the Buea prison administrator make dem release yi immediately because e dey contrary to the global safety for prisoners dem at this coronavirus period. I no go forget all other prisoners dem, Ambazonian prisoners wey dey across from Yoko to Kondengui Central Prison, to Kondengui Principal Prison, to Buea, to Mamfe, to all over La République du Cameroun. Say this na time wey we get for pray make dem stay safe. And we dey thank our sister JC and the Southern Cameroon Women Youth League wey dem don bring this initiative for buy hand sanitizer for prisoners dem. We go try for support dem and say may God bless dem. I wan also salute our fighters dem. A lot of dem don call me yesterday, today. All these things wey dem talk about this ceasefire thing, I don get a lot of calls from fighters and say, "Brother Eric, explain for we, Mano, wetin you dey mean, wetin dey mean, wetin dey mean." I wan salute dem say National Guard dey for America. Dem don comot. When governor for America, like for Maryland, governor talk say make man no go outside, na who go make sure say make that order pass? The person go make sure say make that order pass na army, military, or law enforcement officers. Therefore, our fighters dem, all man get for remain with gun for yi hand, because I go explain why. Going further, ladies and gentlemen, I no go forget IDPs, especially the one wey dey for La République du Cameroun, wey don get the highest number of coronavirus for Central Africa. Because time wey I be talk, I use time wey me, because na me I be talk am. Some people dey always say, e fine you use we, we. Yes, time dey wey you use we, time dey wey you use I. Because people dey wan take so, you no get for pretend say you be humble when you dey try for misplace the priority for some words. Time wey me I be talk, because time I be talk, dem be come for National Telegraph page, dem say, "Oh, na lie, na this," dem curse you for try for discredit you. But at the end of the day, after 2-3 days, Cameroon government come announce coronavirus. Because for this life, some man dey wey God must give yi blessing for say e must know something dem pass some people. That is just the fact, added with their own courage. Going further, ladies and gentlemen, fellow Southern Cameroonians, I know say we dey pray for all man for this period for coronavirus. We pray for all man, and we wan also thank all men of God dem wey dem don dey pray. And we also thank Prophet TB Joshua because yi prophecy wey e be give am about the virus be say e go finish and so on. Although we see the virus dey around, but to be honest, from that 27, a lot of projects don get a little bit of relief and panic don reduce and death tolls don reduce, including for Italy, especially because I dey monitor na Italy very closely. So if you put one and two together, you go see am say the prophet, e be do yi best and God be talk for yi for yi own way. Maybe God still continue for vex. So I wan seize this opportunity for tell Ambazonians dem say make we no partake for the social media blaspheming of God, because God yi prophet na God yi prophet. If e be talk lie, that one go be na between you and God. But for my analysis, I see say some of the things dem wey e talk na true, and I no fit talk go pass so. Now, we go go now small small, my mami dem, so that wuna go understand wetin I dey talk. I don get some big thing wey comot from Prime Minister for La République du Cameroun wey e involve some our brothers dem wey I go show wuna today. No be tomorrow, I go show wuna plus proof, pictures, screenshots, and all of those. And then I go give we small advice before we start this show in the next 1 minute. The first thing na say, now for the coronavirus time, make no man no forget for wash yi hands. E be very important, na the most important thing that. And then try, please, as you join, you share extensively. And then try for keep social distancing. That's keep social distance. So make sure say you reduce, you know, a lot of things dem wey you dey do formerly. Like me, all this time, I dey na house. I dey house most of this time. Even when I go my office, I no dey receive people as before. And I don even talk for office say make no person dey clean for building, make e no come clean my office. E be very important. Make all man know that one. Another thing na shaving machine. You fit see am so say my hair don grow. No be say you no fit shave, but because some of we, like me, I get phobia for shave myself. I no like for shave myself. I always go for my barber, make e shave me. But this period, I no fit go there because one of the easiest way wey you fit get that virus na through shaving machine. So you get for shave barber shop. So you get for be careful. Otherwise, you fit call your barber make come house with your own machine, e disinfect itself. But sometimes e be important say whether your bear go grow. After all, 99% of people dem wey we used to see dem for Bible, including even Goliath or all those other people dem, their own bear dem be grow plenty. But that was just an aside anyway. Now, going further, ladies and gentlemen, fellow Southern Cameroonians, I will continue for thank wuna for wuna patience and perseverance, for the importance wey wuna attach am for this small boy wey be na nothing boy, like plenty people dem dey tend to talk. When some people dey ask am say, who be be na Eric Tataw? Dem dey right, because indeed, God say, "Man, you are dust, and unto dust you shall return." Therefore, that question wey you go always ask me, God don already write the answer for Bible. I no go come ask you say, who too be be na you? Because all we will know the answer. All we who be be na who? All man no be be something, but today all man na something, and tomorrow all man no go be something. Any man yi own life, e dey end, yi own world dey end for time wey e die. So we continue to pray for our brothers dem, and then push revolution ahead. That one no mean say we no go talk true when we get for talk true. Mami and papa dem, as wuna be aware, e be strategic make all we understand say we don dey fight the fight for more than 3 years, and dem don kill plenty for our brothers dem, but dem never at least kill we reach the number of people dem wey dem be kill am for the Papua New Guinea and Bougainville War of Independence. Therefore, wetin I dey talk? I dey try for make we understand one thing wey be significant. Please, when you join, you share. I be very happy for the number of people dem dey watch in less than no time. When you join, you share, and then you make sure say make all man wey dey for your platform share for WhatsApp and any other place so that people go join you extensively. Now, make we all understand one thing, because revolution, e be based on this most important things dem wey you no go get anybody for come manipulate you as far as your own perspectives dem be concerned. Now, make we get this point very clearly, and I go talk am because all Ambazonian dem get for know the importance for this revolution. As you join, you share. Now, thank you so much, mami and papa dem. You see, the reason why wey you dey come out because you think say something be right or wrong, e no fit ever be the same reason for some person. Na why that wey when something happen wey e dey still hot, sometime if you notice me, Eric Tataw, I like for take time for analyze, for get opinions. And no be because say I dey want make e influence wetin I think, but na say make e make me make am take wetin dey call am say informed choices, so that as an activist in this case wey I be now, because now I be activist, I go make sure say I talk for my people dem in the correct frame of mind and give dem the right information. While at the same time, as a journalist, I go take care for make sure say all thing wey I dey do when I write my news or put am for Telegram, make e be authentic. And so far, for 7 years wey I open Telegram, I don prove myself for be authentic and accurate in most, if not all, my information, as well as for my activism work. Therefore, this issue for ceasefire, I go show wuna some picture before I continue wey Prime Minister Dion Ngute, as I talk for Cameroon, na yi picture this, people dem wey dem know. Na yi picture this. Excuse me. E don create some group. Some group dey wey na dem dey coordinate am with some parliamentarian wey dem dey call am say Gerard Ngala wey comot Donga Mantung, that area wey dem go kill wa pikin dem for Ngarbuh. And I go show wuna all the pictures dem wey I get am for here, because you know say my work for the revolution na for expose people dem wey dem fit spoil the revolution. I go show wuna all, na you see, na Nick Santos this, e dey inside the group. I get all the numbers dem, you see am, most na La République number dem. So wuna calm down, all the information I go release am, show wuna, plus this flyer wey Santos dey plan conference for disrupt this revolution. You see, no man for the revolution no be my friend when it comes to wetin get for bring Ambazonia independence. Today, I fit talk with Santos, e do thing wey no correct, I nail yi very hard. I don go Nick Santos yi house. I don chop for yi house. Na for there wey even Sako be dey use to come. Na for there wey I be dey interview Sako, na for Santos yi house. But e no mean say because of that, even Nick Santos na one person wey e don meet up me for some bar for this Maryland. E buy me mimbo, tell me say, "Oh, go come, go do this." I go come, I don drink with yi so, take picture. That one na a fact. But when e do too e no correct, if one bottle mimbo e buy am for me, e no mean na say I go come shidon quiet, I no go talk because say I feel say this and so on. No. Revolution, e no be na about who be your friend. E be na about wetin go give you the ideology wey you dey fight for. Na the meaning of the revolution that. So na the wetin that dey work of Prime Minister wey I go show wuna all, I analyse am. I go bring wuna too facts about these people, some people for Maryland here wey dem dey for some other group, dem six or eight. I wait the full detail, I don already get part. You know say I no like for talk too, I no complete am. Wey our brother Sako Samuel, e dey for some group with some Bakweri elites dem, wey dem dey discuss strategy for how to make sure say make ghost town no hold. I get all those facts dem, and I no be person wey I dey come talk too I no know. Now, I want wuna listen. Last time, my brother Abdul Karim, e be come because dem push yi say make e go talk say, oh, Eric Tataw talk say make e come challenge yi about my trip to Buea. I no dey talk dey make noise. I dey talk because I hold facts. Next time wey we come talk again about say no take money for my trip to Buea, I go bring proof, and I go even bring yi plus yi name, place wey dem give yi money and wetin dem ask yi make e do wey e probably no do am. Now, with that said, ladies and gentlemen, excuse me, I will come for the Prime Minister issue and make we get am clearly. Say we all for Ambazonia, wuna dey watch me, I want wuna get this one fact. Say we, the Ambazonian people, we no go ever, ever drop our weapon for La République du Cameroun. E no go ever happen. Not now for this time wey corona dey, not after corona, until we get our country back. And I go explain. The wetin wey Dr. Akwanga do, sometimes wuna calm down. No go on start say you curse yi, you do that, you do this. Me and Dr. Akwanga, we exchange message today, sotey e send me one voice mail. Because e that's all send me, say this paper don publish, this one don publish, this one don publish. I say, "Good, great job." So Akwanga say, according to Akwanga, e claim say e don expose the Ambazonian revolution for the international community. I laugh. You know why I laugh? Mami and papa dem, something dey dem dey call am say principle of higher good. Principle of higher good. Wey mean say, as we dey for this period of coronavirus, I will give you example. If you see some man wey get accident, e don get accident, so yi face don chakara, yi head don cut go so, blood dey comot so, yi hand don bend, all yi intestine don comot outside, then na only yi heart dey beat small small. That person mean say that person dey almost for die. Then person dey wey get coronavirus wey e dey some way way, but e too need breathing equipment. If you get one breathing machine for put am, you go choose na who for put am. You give am na for that person wey don get accident, wey all yi belle don scatter, wey go die anyway, or if you give am na for person wey coronavirus don attack, wey maybe you fit try for stabilize yi. The answer dey for wuna head. I no need for tell you the answer. But if your guess be good as mine, and if you be honest and you be person wey dey reason, your answer go be na say go give na that coronavirus patient because you know say e go survive. No be so? Na the question that, na the answer that. Therefore, e mean say for principle for higher good, you must choose your cards and look at which one get for benefit for this particular time more. Na the decision that wey any country dey make am. For example, countries wey dem be choose for shut their borders fast enough over the economy, dem choose health for their country, for their citizens dem, dey pass economy, dem do wetin? Dem limit the rate for coronavirus. But one wey dem be choose economy over their health for their citizens, like America wey dey, wey our own president choose economy, leave border dem open, or like La République. Wetin happen La République? Coronavirus cases dey at highest. And imagine Uganda, if Uganda no be shut down borders, dem for get more coronavirus cases because plenty Uganda dey Dubai and dem always go home. So this one na just a simple example for show you say you get for choose strategically wetin you dey do at what time, because e go encourage you for know the way things dem dey waka in your favour or in your disadvantage. Na wetin wey dem call am for philosophy during the theory of euthanasia, wey wan give person wetin you can say mercy killing or whatsoever, you dey decide which one and wetin you get for do and so on and so forth. You must choose the principle of higher good. Dem don shut down schools dem today. Country dem dey shut down schools before, dem no stupid. Because if pikin e go get coronavirus, e die, e no go go school. But if e stay house, e no get coronavirus, even after 2 years or 3 years, e fit still go school, after all get adult school. So mami and papa dem, na thing dem dey wey all we get for understand say for revolution so, we get for put principle of higher good for before. And na for there wey Dr. Akwanga fail for do am. No be say e do some very bad thing, but e no calculate like a leader wey e get for get consultancy for understand say sometime dey wey you no dey take decision dem just because you feel say you wan do something because you wan get public acclamation. Of course, e no do am na for popularity, not a doubt. But definitely, if you start to share say, oh, the media don advertise, e don talk this, I wan quote wuna some one thing. We get two instances wey the world don talk about the Ambazonian revolution for BBC, CNN, everywhere. I go give wuna the two. Number one, when dem be jail Naira 10, all newspapers for the world dey carry that sentence, that life jail, because e be na the hot pot for Africa, for Central Africa, for CEMAC. So all paper dey carry am, plus paper dem for China, Indonesia, everywhere. Go online, you go see how e dey talk. Number two, when dem kill pikin dem for Ngarbuh, the whole world be talk, UN be identify and then recognize. All man plus Pope be talk about am, Catholic bishops dem talk, the Vatican talk, all presidents dem talk, including Macron, president for France, even US Senate talk, US diplomats dem talk. Everybody who no know say crisis dey for Ambazonians, no be because say some man call ceasefire wey e go talk say, oh, na because of ceasefire dem don know about Ambazonia. Oh, dem don go see some newspaper dem, quack newspaper dem wey dey talk say Ambazonia don score diplomatic victory. No, that is a revolutionary disaster, and I go explain for wuna why wey we all we get for understand say any man wey call ceasefire at this time wey dey kill our people, make e know say e dey on e own and e interpret and represent thoroughly wetin I don tell wuna for many months about this project dey go for Switzerland. Make I tell you one thing, mami and papa dem. Ceasefire mean say for Pidgin, e mean say keep your gun, no fight again. And sometime white man dey add the term say temporarily. Keep your gun for now, no fight, you go pick your gun after. Na so e mean. E mean say keep your gun, drop your weapon. The same thing wey La République dey talk, wey dem dey preach say, oh, Amba, drop your weapon. We dey instead tell say, you drop your own first. Now, Akwanga and Sako, dem don go talk say make our boys dem drop their weapon. Anyway, I go go further but tell wuna one thing, say e no get no impact because those two people dem, dem get almost 0% in terms of forces on the ground. And I be happy say dem decree that ceasefire, yet fighters dem for Oku, dem go put down armor car. The one dem for Mamfe, dem do wetin dem do all over Ambazonia. E be instead triple for show say God use this moment make dem come talk say ceasefire. Then make wuna know say all the lie wey dem lie for social media, international community don know now say no fighter no be loyal to either Akwanga or Sako. Going further, I go explain for wuna mami and papa dem. La République don create DDR, wey na that na disarmament center and reintegration. And their greatest prayer na for get any man wey na Ambazonian wey go come talk say, drop your weapon. Na why that wey when Mark talk this one, all dem go carry am up for their head. Say, oh, Mark talk say, Mark talk so wey Mark no talk. Dem dey look the slightest opportunity for make sure say make dem carry all the thing dem wey dey get particular aspects wey concern dropping weapons down, dem put am out there. Make I clarify some point. We get document. Even if you hear Akwanga audio wey insult Chris Anu, e talk for dey clear say Sako be be aware for the document e put am out. Even at that, go look Mimi Mefo. Mimi Mefo talk say Sako don call for ceasefire. I dey quote sources. I get document wey Sako sign am calling for ceasefire. Na because say Chris Anu see am say e backfire, na why e go dey do all the things dem e dey do am. This is just to tell you how disjointed dem be, how disorganized dem be, and the fact say Chris dey talk something else, Sako dey say something else, Akwanga dey talk yi own, Boy Helper dey go this side. So when dem call themselves, actually call themselves a team, they are actually a fraction. Get the point now. Make I put am clearly for all man, mami and papa dem, fellow Southern Cameroonians. You see, DDR na for disarmament, mean say that place wey when dem don, La République don tell wey, na for there wey you see, I dey come for that prime minister yi thing. Wey La République don talk say wetin, say keep your weapon, come here, we go give you work, we go give you this, we go give you that, and so on and so forth. Okay, I go just break small for explain before I continue very clearly. And 1 minute, you know say e be important because make all we, any man dey watch this show, just go and no fit stop now, screenshot that post from Mimi Mefo wey talk say Sako call for ceasefire, because na Sako send the document. Send am for me, make I show am, make mami dem see am, because some of their surrogates dem go feel say we dey joke. Go for the Guardian Post. Make I show na the Guardian Post. Those people dem publish na with documents wey Sako sign. That is a fact. I will just go quickly for the Guardian Post so that make mami and papa dem see am, because I know say some fake people dey for here, na so Sako e put am. Na yi this. Akwanga, Sako heed to UN call for ceasefire. Guardian Post, na yi that. So no fear for say Sako don call ceasefire, if you say you wan defend, there's nothing you can defend. It's there. Mimi Mefo right, we get the document. Mami and papa dem, when pikin dem dey fight, when dem don be determined, first, dem no even get enough stick and sugar cane, like dem call am. Then you come tell dem say, "Keep your gun for down." You say, "Wait," maybe you say make dem wait for 5 seconds or 10 seconds. But Akwanga say make dem wait for 2 weeks. According to yi, e don be na prophet. Yi and Sako say coronavirus go finish in 2 weeks. Now, when you don call ceasefire, lucky say, listen, I wan just explain when I know the people dey operate. Lucky say all man wey dey for ground dey respect dem. So no fighter no keep yi weapon. Now, get the point. Imagine say you dey for Limbe for Half Mile. You don buy your small kwakoko and your paro. This small this you dey chop, or your kukru you dey chop. You don put am your small plate, also your rice. You dey chop. Or just take am for man, go for the simplest example, because all man no go know side Limbe, Dang and so on dey. All man dey watch me, Ambazonia dey, you no go Limbe. Wey dem wan go different town, dem no know Limbe. Okay, make I just take you to your refectory or your dining shed for school. You don buy your chop, because all man must don use refectory or dining shed, as I dey talk. You buy your chop, you keep am, your small rice, you put am, so on and so forth, you keep am here. You talk say you wan start chop. Some your pa just come call you, or some teacher come call you say, "Come, make I look one name for here. Carlson, Carlson, come." Say, "Please, run, leave your food, go that way to Form 5, go this way, call for Mr. Ray, go this way, do this." E send you for journey wey fit take you like 15 minutes. Trust me, when you leave that chop for there, by the time you wan go sotey you come back, two things will happen. Either you no even come back, or you no fit catch up that chop back. Okay, that's the truth. That's when man send you away halfway to doing something. I mean, for anything, like when you dey enjoy something, dey for peak for your enjoyment, then you comot for come back for that stage, e be extremely very difficult. In fact, e be impossible for come back for that stage. Now, na wetin dey wey Akwanga and Sako dem wan make we do. Say if that pikin dem be na dull pikin dem, dem listen to wetin wey the two people dem dey talk, dem go drop their weapon. E dey like say you don keep your chop for dining shed. Dem say go for 15 minutes. Either you wan come, some man go take that chop, some man fit poison you, some man fit convince you make you no come back, some man fit give you a better opportunity. So people dem simply tell the boy dem say, because when dem drop their weapon, e easy for La République for come talk say, come so we put for DDR, which is the fact. So na wey dem dey try for take am for say make our pikin dem stop for fight, but God no gree because the pikin dem be determined. Now, once you make the pikin dem, dem drop their weapons, and then La République come convince dem, dem go DDR, e mean say revolution don end. Why e be so? I go explain for wuna technically. Because, let me tell you one thing. Because La République du Cameroun, Swiss government, dem know what mafia dem dey play. If Akwanga dem be ever get any conscience, please, when you join, you share. Wetin dem be get for do na say, dem be get for first dey ask the UN Secretary General say, call for La République, make call ceasefire. Do so, do so. We go dey this side. We no wan fight we. We go hold our gun dem stand we. Make La République do how, make too take yi soldiers dem go out. But you dey talk for ceasefire wey dem dey move people dem inside motor. I go show wuna picture wey dem kill pikin for Bamenda, drag yi inside motor, kill am. I go show wuna all, make wuna see am, so that make all Ambazonians dem understand wetin wey I dey talk. So I go show wuna. Na yi this. Na the one of the boys dem this wey dem kill am. Na yi picture that. Anybody watching from Bamenda, I fit give you the story, full story. Wusai dem kill yi. The one na family now get, yi name na Ngang Amos. Dem move yi for inside taxi, kill am for Bamenda. Na military do that work. For day wey e claim say dem call ceasefire. So mami, no man no hate some person. But make I tell wuna one thing and make wuna know. Akwanga dey on a wrong path. by calling that ceasefire. And I go continue to explain. No forget, I dey bring the news from Prime Minister for show wuna all everything. But one thing wey make me I be happy say God dey work in mysterious way, na because one thing, Akwanga call for ceasefire for yi own small video, write yi own small note. Sako make a whole speech and then write too, e call for ceasefire. Wetin happen? BBC, e pick na only Akwanga yi own. All media organization dey report, dey talk only about Akwanga, apart from Mimi Mefo and probably Guardian Post. The rest, BBC, international media organ, UN, talk only about Akwanga. Dem no unintentionally avoid Sako. Dem intentionally dey avoid Sako because I go explain now very clearly. Na why that wey I say God get for make am make any Ambazonian wey yi eye never open today, make e know one thing, say wetin wey Eric Tataw don dey talk for the longest time, na e dey manifest. You get your right for support who you get for support, but one thing dey you get for know, and I dey tell you the thing today. The fact say dem recognize na only Akwanga yi ceasefire, dem talk na about am, dem ignore Sako. You fit imagine say Akwanga wey get e less than 10 supporters dem, and wuna dey claim say wuna be majority, according to wuna, dem technically dey leave wuna majority people, wuna open all wuna audios dem for WhatsApp. Dem leave wuna, BBC ignore wuna, UN ignore wuna. All the people dem, na dem this, dem dey for line. I fit show wuna, maybe wuna never even see some other paper dem dey report about the issue. I go give wuna all, wuna go for the site, wuna go check am. I don show wuna the one brother dey kill am. Na him this. Na him dey scatter yi so. E dey, na him that. I no wan show rough picture, make people no come move my page. I will show wuna all. Wuna see side wey dey publish all the thing about the ceasefire, so that wuna know wetin I try for talk quickly. Perfect. Okay. All right. So this is it. All right. Na one this. Some German newspaper. Na him this. Wuna know, maybe wuna no see the one, dem come say Akit, na him this. Na German newspaper dey talk about am. I get all. E dey even show small video for up. Na the German newspaper this. You don see am? E talk about the ceasefire right now, German. So all the thing dem wey dem write, plenty dey well wey dem write. All man dey talk about the ceasefire. Apart from one day wey Sako fit call dem by phone say, "You have not seen my ceasefire, publish it." Wetin happen? Dem publish am. But I dey talk for Ambazonian people say me as Eric Tataw, I dey come show wuna that thing from Prime Ministry, from Prime Minister, no worry. Me as Eric Tataw, I don heard Ikome Sako. Wuna know, na pa wey I like yi, I used to like yi, I respect yi. I don do everything for protect wetin wey be create am, wey we call am a trip to Buea, wey we know say that one go help we for get independence. But wetin happen? E fail we. And we repeatedly talk the thing. And luckily enough, God no dey sleep. International community dey see am. Because if Sako be get any bit of credibility, wetin for happen? Pam, BBC for first quote na yi, because according to na majority. So na why I see Chris Anu fit run, e go na for Voice of America. Make I tell wuna, mami and pa dem. How many people dey listen Voice of America for here for America? You wey dey be Ambazonian, you fit listen CNN, you fit listen this or that. Voice of America dey, without disrespect to the media organ, in terms of America mainstream media, Voice of America dey like Radio Bonakanda. Even me, National Telegraph, people dey listen me more pass Voice of America. That's the fact. That's the truth. My own audience. You find it more credible. So when you run go because you get your friend for Voice of America, you go make one audio, you take am share am put it. That is not diplomacy, not media gain. So when you see Akwanga no call BBC, BBC pick am because dem look am. Sako first write, do everything go Akwanga, but dem pick na Akwanga own because BBC and the other media organs, dem get issues with credibility. You no fit go report some man wey, because Sako dey represent wetin? E dey claim say e dey represent interim government, but BBC don first report say the president for the interim government na who? Na Sisiku Ayuk Tabe. Jeune Afrique don report the same. Guardian Post don report the same. So BBC no fit go back for go report say the interim government don call ceasefire because e no be interim government. This one no be hatred. Listen, after this show today, I no care. But make I make wuna one thing wuna know. This one na an eye opener for the Ambazonian people. For dem for understand strategically say wetin wey Akwanga don do am, e don show a lot of things. E don show say dem no get no support for fighters for ground. E don show the international community no recognize Sako. E don show Akwanga don blunder. E don show say at least, even no be for anything, even you hate Cho Ayaba, e get some stamina and some strength. E don show the same thing with Sisiku. E don show activists wey dey on the path. This one incident for coronavirus wey dem go declare, so dem call the so-called coronavirus ceasefire, e don do it. E don show we a lot of things. I go show wuna plenty thing dem today. Today I come talk exclusively on this issue. And Ambazonia dem get for understand. Mami, you wey dey watch me, you fit hate me, but one thing dey wey you can remember about Eric Tataw. Say this young man, e stand by the truth. Till now, dey still talk the same thing and e change. And remember say each time I stand for talk something continuously, I dey look you for your eye because I no know for lie. I go talk, I be talk about house issue for here. Say Sako don buy house. Wuna say no, Eric Tataw, this, this, this. Yani go drink drunk. E come talk. And the people dem for California, dem know. Most of dem know. So we get for know all these things. All the meeting wey Chris Andrew dey hold am with Yannick Sikor, with the other man for California, all the activists say, go talk so, go talk so about Eric Tataw, talk so. All, I get all the recording. All. All. Yannick fit make so, turn so, the person dey inside that group wey dey yarn with me. So make we be very clear about all these things. Say, wuna revolution don come back to wuna. Mami, imagine say na Cho Ayaba be call ceasefire. Or na Sisiku Ayuk Tabe be call ceasefire. You know the way dem for social media now, wuna for dey rest. Dem for bring this issue wey Kamto don talk say make Biya comot in 7 days. Dem go merge am with the ceasefire. Dem go take the two speeches dem mix am. That time you go hear all this sama wetin dem, all this wetin dem for make kind kind audio for confuse wuna. But wusai dem dey today, dem be shocked. Say for time wey we dey concentrate, how many Sako fit talk say one Operation One Man One Gun, Operation Volcano, dem go tell me people dey keep their gun for down. I don just now say, man, imagine, mami, you know, e dey like pikin wey e start school, e come stop some time. You know, when e wan come back, e be very difficult. So we get for look am the principle. Na why that wey dem no be just say stop school, no go school. Dem talk na when the matter be serious like coronavirus. Coronavirus no get for stop we, make we no talk about people dem make dem hold their gun. Na time we get for even instead ask dem make dem get more guns for protect our civilians. America, instead for time for coronavirus, all country dem dey release na their military. Sako and Akwanga, dem want am make we move our own military. Can you imagine? No, America don release National Guard. National Guard na American military. Wuna see am for Russia, the same thing. For Dubai, Kenya, Uganda, Burkina Faso, everywhere na military don come for come contain the coronavirus. Because military na country last hope. But for our own case for Ambazonia, some people dey ask say make we leave our military. Dem don score diplomatic victory. What the heck? Na wetin be diplomatic victory that? So I wan talk say these people dem, I no know wetin Switzerland dey tell dem. And you see the way dem dey work. Boy Herbert, she don quiet. E no ever talk since wey dem start talk about ceasefire. Akwanga don do this. People dem dey hit, e no talk. As soon as one of my people dem for Cameroon dey comot publish say for La République, comot publish say diplomatic victory, Boy Herbert don go tweet because dem dey try to confuse wuna for take that thing and start share am, start do this, start do this. Mami and papa, I want wuna listen to me. Listen and listen good. God dey for this revolution, na why that wey e dey leave am, many things dey happen. Wuna see am say, oh, but why we dey talk about the Eric Tataw for nothing? Take for example, United Nations contact Ayuk Tabe. I go talk, I go give people the name for the agent wey do the contact. I get for a card. So that wuna see I talk and I go show wuna now. The contact naira 10. I'll put the card out. Any man wey like journalist, wuna call, ask the agent if I dey talk na lie. This one, e comot na directly from the inner source for inside Buea, wey dem contact yi. Dem contact our people dem for jail about this same ceasefire, even before Akwanga dey run down. I go show wuna, wuna see. Wuna no worry. Wuna give me 1 minute. I'll pull out the card. Wuna see wetin wey dem ask Ayuk Tabe dem make dem do am. I go show wuna because me, I don come to wuna for come show wuna everything documented. Na the agent dey card this, na United Nations this. E name na James Nohan, na him this humanitarian affairs officer. Na him that so, na e card that. Na UN. E get right for contact dem say ceasefire because na humanitarian person. Na him this. All journalists dey watch this show today, wuna call this man. Na e go contact dem say make Sisiku dey call for ceasefire because dem know say that voice of prison strong. When prisoner talk, that time you know. But this is a reply from the people in jail. People wey dey for jail, wey dem get life jail. I don call the name, I show the card. United Nations, dem go dey watch this show. All man dey watch this show. All journalism, take their pen. If you dey doubt, call me after this. Na the card this. Na him that, na OCHA, na him that. Na United Nations that. Dem go meet up, contact our people dem for Kondengui. Dem tell dem say make dem call ceasefire. Sisiku tell dem say no. Say first, explain the terms of reference by what you mean by humanitarian ceasefire. Imagine people dey for jail. But na point dem wey this people don make all kind conspiracy, dem don sell out. That was an opportunity to sell out the struggle, but dem deny. Dem say no, make La République first call ceasefire, no be dem declare war. Imagine the intelligence of people who are in jail. People wey get life sentence. Na why I tell wuna say, me, I go die for these prisoners dem because dem don see all. Me, I've been to jail 21 days, Buea Central Prison. I know all that corner for inside that prison. Yes, I don talk am repeatedly for my show. So you no fit joke with a prisoner. Na why that I tell wuna say I respect Cho Ayaba, Dr. Cho. The day wey e declare for prisoners, e earn my respect. Make I tell wuna honestly, I no like Cho. I'll talk on this show. Cho no my friend. I get thing I no like about yi, but yi principle na wetin wey dey motivate some of we. I no, listen, make I tell you one thing, right? You no get for like some person for tell say, "Oh, your blue shirt fine." No. There is a difference between hate and honesty. You fit hate some person, but talk true about yi country wey e comot. You get the point? Okay, I fit hate Donald Trump, but I know say na America. You fit hate whosoever, but you know yi country. So you know because you hate some person, you can say, "Oh, Donald Trump is from Ghana," because you hate yi. That na conspiracy. So when some man be good, talk say e be good. And we all must understand one thing, mami and papa dem. I don give my life for the revolution. I don work selflessly. And e come out for prove say, despite the conspiracies against me, God be don already build some level for credibility around me wey no way no dey wey some person be fit break am. Dem try for the longest time. Some people say, "Oh, Eric Tataw is finished, Eric Tataw is this." Dem bring all kind view. Make I tell wuna, I get audio wey Chris Anu, e dey tell Yannick Sikot say make dem go talk say Eric Tataw na your man, go talk say e dey buy views. Because dem wan push that idea that say Paul Henry wash me, but Yannick say na lie. E know that man, e don come my house. E don even do show for that man page. I get the audio. If I dey lie, make Yannick come challenge me. Dem talk for meeting, na person record am send am for me. So when you look all these things, you put together, you see how much people dey fight for endlessly for destroy the cause of a revolution because of wetin? Because of greed, monetary things. You begin to understand say, where is this revolution going to? Each time some man tell me say, "Oh, people are fighting against yourself," I say, "No, we are not fighting against ourselves. It's Sako is fighting against prisoners and fighting against us." Why all of a sudden I turn against Sako? It's a crucial question. Why be say Yannick wey be dey Sako don comot, e don go join La République? Because listen, authoritatively, I will show wuna proof today say Yannick don join La République. All that thing dey happen, dem do am, so you no even get proof. So wuna get for know this point. Yannick na my friend. I no fear for come tell wuna say e dey for this side because I no get no business with person wey e dey fight against this revolution. Nick Santos na La République. Nso Foncha na La République. Sako dey talk with the Fako elite dem. I no be conclude if na La République in that case, but I talk the one that get tangible proof. But Sako dey coordinate for make sure say make that fighters for Buea make dem no fight. I go start for show wuna proof for group wey Prime Minister dey dey. Because I want people to understand. Dem fit go make all the audios, mami, listen to me. And I pray the truth. Dem talk say, "Kingdom of God suffereth violence, and the violence taketh it by force." When I start dey talk, plenty people dey say, "Oh, dem curse Eric Tataw, dem curse, don try for reconcile, dem continue for curse me." But I do wetin? I come adopt cursing, cursing. Curse by curse. You curse, I curse. You see, I say now dem don calm down. You no be curse me because all day dem come make that noise, na noise dem make am. I make sure say I slice dem. And I don talk for Tapang show yesterday say, e like be 1 month old. You still dey mami belle. You come curse me, I go deal with you squarely. If you be 1 month old, you come curse me, I will go down to 2 weeks old. I deal with you fine. So that time na you go dey big man. That's how it's going to operate. Because Bible dey be applied based on the circumstance. Jesus Christ be go for church, e beat people dem drive dem. Na on the circumstance. When Jesus Christ go for place wey different thing dey require, e know the way e behave. So listen, excuse me. All we must know say we don already win this fight. And na why that God use the period for coronavirus for expose Sako say e no get international recognition. Expose Sako say e no get force dem for ground for call for ceasefire. Expose Sako say e be bad man for call make pikin dem go drop their weapon. E don expose all of them. That is what is crucial. Na why that wey I go increase my contribution for that when that go start. Yes, because e be very primordial, important, and very necessary for the Ambazonian people for understand say this war na war wey we don start am and we go end am. We don start the war, we go end the war. Imagine for jail. How Ayok Tabe, you get na which kind heart? Dem don do all kind thing for blackmail you. Dem come tell you say, call ceasefire. Dem even fool you say maybe dem fit release you. You deny for call ceasefire. What manner of a man are you? I talk with facts and I go still show the card wey the UN person go for jail, go ask say make Ayok Tabe, all dem for jail, make dem call for ceasefire. And dem tell yi say wetin? Say no, we will not call for ceasefire. Tell us, let us understand the motive of the ceasefire. What do you mean by humanitarian ceasefire? Na the person name this. I write the story. I be talk am yesterday, na yi name that. James Nohan. Any man, I know, maybe I no get the right pronunciation because I no probably learn for call am, but that's na yi name that. E dey Humanitarian Affairs Office, head sub office Buea, na yi that call all journalists dem, Guardian, Post, all wuna, Wuna talk out, wuna call ask say, "Did you go to jail?" Wuna publish the story. Going forward, I'll come now for this other very essential thing. And I want to seize the opportunity for thank the prisoners, Penn Terence, Mancho BBC, T. Conrad, all wuna. Each time I think of wuna, I dey cry because I know what you guys are going through. Na period this for coronavirus, people dey use na wuna now for score political points, but na so na dey use am for also score dirty conspiracies. Make we make this point very clear to all of you wey wuna no know, mami and papa dem. And I'll put am clean and clear. Now, when I talk say Yannick, Santos, Sako, all dey work against the revolution, na say I dey lie. I go show wuna WhatsApp group wey Prime Minister dey dey, Dr. Nick Santos dey dey, Gerard Ngala. I go show wuna. I go zoom am, wuna see. Wuna go see small time na the wetin dey plan am, International Peace Conference for Cameroons, North America, Europe, Asia and Africa. Na Santos that. Nso Foncha, dem dey call we Cameroons. Dr. Santos, na you that. Sometime e dey wey na Santos be dey organize people dem. Make I tell wuna one thing. Santos be dey organize people dem for here make dem comot go 11 February for Cameroon. Yes! I tell wuna, if I dey lie, make e come. Make I bring all thing, even e text, I fit show wuna text wey na so I fit read something, make e know say, see, me, I dey planted everywhere. Na why dem call me smoke. You see smoke? No, you no see smoke. Na Santos this, hear Santos talk. You all are in the right place then. The Peace Task Force initiatives for Cameroon conflict is our new home. Na Santos dey write so because e wan impress all the, I get, this is it here. Na yi this right here. You don see am? So you go now, listen. Na the name for the group this, Santos even change am. I go show wuna all, na yi this. Dr. Nick Santos change, na yi this. Na yi that Dr. Nick Santos change the subject from Peace Task Force Initiative to Peace Task Force Initiatives. E do initiative, no correct, e add S for get initiatives. Why wuna feel like I talk about Santos? Why I no continue to talk na only about Sako? Because when somebody is bad, is bad. All round, and any man wey bad, e bad. And I no dey joke with any man. Even Ayok Tabe, e comot tomorrow, come do that nonsense or whatever e wan do. This nonsense people dey do am for here, I dey deal with yi squarely. Whether na Cho Ayaba come do the same nonsense people dey do am now, I go deal with Cho Ayaba too squarely. I be independent, I no fear no leader. That's the point. I no beg no man. If leader be good for some time, praise yi. I be praise Sako, protect yi, because e be dey try for raise money, but e come chop the money, make I do how? Make I continue for protect man wey we get half 1 million US dollar, we no get no gun? Mami, e look normal? Say you go sell for McDonald's, you go wash this thing, you go do that, you wash motor, you drive truck, drive Uber, drive that, go be IT technician, no sleep for night. You take money, you come give am. Then people dey take am, no buy gun dem. Then some activists wey na be dey work outside raise the money, wan come talk. Some people dey say, "Oh, why you get for talk? Why you dey curse?" Listen, take for example, I'll come back to this. So our sister dey France, wey dey call Bekimbi. I no go wan ever talk about yi. Wey dey call Bekimbi, right? E dey make audio. I don get audio wey dey insult Mami B. Dey call Bekimbi, e dey insult Mami B. Na woman wey e don lie all kind lie about me. E no know me. I never know yi. But e take me 1 minute for investigating. E no know me, I no know yi, but e dey lie. E even talk about my mami, say my mami don die. Wey my mami no die. Talk all kind lie about Eric Tataw. Person I no know yi. Fake stories. But listen, e try, people dey come insult me say, "Eric Tataw, you sell gâteau, you sell paper." Like say na insult. That is my legacy. Na my pride. Why I get for dey fear that kind thing? Na me I talk on social media. But you know, okay, take for example, dem wan go dey wo some girl for France, dey call na Jeanette. Say, "Oh, na yi come give Bekimbi picture for me." Number one, I never ever post Bekimbi picture because all wuna know say when I wan post, like how I post the fake Mami Etengeneng, I dey come up with the prime minister stuff. I just give that on the side. When I wan post the fake Mami Etengeneng, Elizabeth Che for California, I no be beg yi. So I no fit beg Bekimbi say some man go give me yi picture. Some man get for give me yi picture. I know all side for take yi picture. Now e don go some innocent girl wey dem get that problem, try for tarnish yi image for their village because one time e look bad. That girl first wey dey first talk say that wey dey call na Jeanette. Me, I no fit know yi. For example, I just go na small thing wey dey happen for backstage, wuna know. Okay, woman go comot, you come dey insult an activist. You dey lie about yi. Wey you be dey sell na wetin? You be dey sell too na one na puff-puff too for village for Ndekwa. Came from a very broke home. I know your mami. Now your mami sleeps with the boyfriend or stuff like that. Is it something that I'm supposed to come and say on social media? You born pikin na driver wey you go sell, go lift marketplace, do whatever. So get all these facts and wetin happen for you for Malta, for Holland, before you come France. I just leave am. So I wan just give you an overview so that when next time I wan go talk, you come curse, you dey curse Mami B for audio. But I leave you. You dey curse people dem, fly about people, because that's what you people do. But when we see all those things, we leave it because we think say sometimes just let sleeping dog lie. So I want just seize the opportunity to talk say, make Ndekwai people dem be on alert, because Becky, you get to know one thing. The earlier you stop this nonsense wey you dey try for do, for frame some poor girl because you and yi get issue and so on. I no even know the girl talk say give me this thing. That girl dey talk call for my show. Na me I stop yi. So e meet me for side. If I want make person talk, when person come, I no stop yi. So you get for use your brain. So everybody get for understand say Eric Tataw, na when dem say man na investigative journalist, I know everything about anybody I want know at any time. So I get all your, Becky, dem catch you for Malta wey you dey do something. You dey na Holland before you run come France. We know all thing about you, and so on and so forth. We know wetin happen. We know wusai you comot and all those things. So leave this thing, because me, I just talk on the side. I go back to the main topic about Nick Santos and the rest. So mami and papa dem, as I dey talk, Nso Foncha don already be na black leg, clean one. So me dem no come talk on behalf. So any man wey dey deal with Nso Foncha, Nick Santos, know say anything wey e talk, e take am go kill La République. I no fear for talk. I fear Nso Foncha, everything wetin. I don ever talk about Nso Foncha? No. I talk about person na wey I get concrete facts. Because my intention for this revolution na for destroy anything wey fit destroy Ambazonia. E like you hate me, no problem. E like you hate me, I no care. Nso Foncha dey for group, dem dey talk whole conference call with minister, Prime Minister Dion Ngute. Dem dey talk how dem dey fool our boys dem make dem drop weapon. Dem dey talk how dem want take the Nick Santos dey talk, call corporal dem make dem bring passport for Cameroon embassy. Make dem stamp am, make dem go 11 February go swear crowd. You fit imagine this kind of level of wickedness? Then if me I get the kind of information, make I shidon quiet say I dey fear Nick Santos? Or because I feel Nick Santos go curse me? I no fear curse, so far I don talk true. Any man go die. People dem die for Italy for coronavirus, na Ambazonian kill dem? No. People dem don die today. How many people don die for the world? How many thousands? Na coronavirus? No. Na one thing dey happen for 1 week, e don already kill people dem pass the number e kill am for Ambazonia. So we got to be grateful to God. So speak the truth, shame the devil, and die and go to heaven. Is that not it? That's it. So you get for remain very consistent on speaking the truth. So all wuna get for know, Nick Santos, I go show wuna. Na yi this, na the group this. Okay, na yi this, thank God, na Nso Foncha this. Na yi this for show wuna, na yi this. Na Nso Marshal Foncha, na so e spell name for that group. Na yi that. Na Nso Foncha that. Na yi that dey tell wuna. Na Nso Foncha, na yi this so. Na Santos this under Peace Task Force Initiative. Dem call am say PTFI. Na yi this. Gerald Ngala dey, make I show wuna number dem. Because see, make I tell wuna one thing, oh, we will not go leave this problem. Listen, let me tell you what you don't know. Let me tell you. Let me tell you something. Make we go back. Perfect. Perfect. Make I bring you more. Na dem this. See the number. So you see all dem. Na Yannick this. Yannick Sikodi dey, na yi this. Na yi this. Yi number na Yannick for life. Na yi that. Na Yannick Sikodi that. Yannick for life. Na yi that. So na Yannick that. Sako frustrate, e wan go join La République. Sako frustrate Nambere, go join La République. If you see all dem, na Gerald Ngala own this. I go show wuna. Me, I no talk thing I no get proof. Make I find Gerald Ngala. Na yi this. All dem, I get all dem number, dem dey 20 something for that group. Very small group wey dey cause plenty havoc for revolution. Na yi that. So wuna get for know all the people. I don bring wuna all the proof. Any man wey e no wan hear, e go hear later on when all thing don end. Make I find. What's that Gerald Ngala dey? One Dr. Santos. Dr. wetin, one na Chang Kong, na wetin dem call am. Dem dey all mix with Francophone dem. Can you imagine? Terrible thing. Na I dey find na Gerald Ngala own. If I no get, I go call my source now. Aha. Na Gerald Ngala own number this. Na yi this. Na yi that. Wuna see am? That man from Donga Mantung. Na yi that. Na the group that. Wuna see am? Na yi that. I no talk of, na yi number this. Wuna see number end with 05. Na yi face that. I get other name dem for here wey I go bring am out. All their number dem, we go use am for make sure say dem no go enter ground zero again. Wuna see am? Wuna see am, no? Na yi that. Na Gerald Ngala that for one group. One group. One group. So this is how bad these people are. Now, when I talk something, people dey come say Eric Tataw. All the thing dem. Sometimes when I look so, I just look and say, God, give my people wisdom. The truth na say, me, Eric Tataw, I dey like father or bishop. Wuna dey watch too, I dey take advice wuna, but wuna dey like people dey come church. When you preach your church, you change some person. I say, convert a soul. You no go convert soul. I dey try my best. Any man wey I convert yi, e come for the side of the revolution. See, I want tell wuna today, authoritatively. Any man wey e follow me, I be small pikin for many people wey dey watch me for age. Eh? Any man wey e follow me, wey e listen to I talk, E no dey for the revolution. Yes, any man coming La République, na bigger La République. E no understand the function. These are people who are destroying the revolution. These are people who are destroying the revolution. Yes. Na why that I don stand firm. Say nothing, don talk all kind thing about me, but I don't care. So we all must understand the perspective for side the revolution dey go. I go bring next time. I don bring wuna all the proof. I no wan play all the way Akwanga dey curse Chris Anu. Chris Anu get the issue wey e take money for church, wey e be get church for mortgage. E sell, e run come Houston. The other day, some three guy dem dey hold yi for supermarket. Na say sometimes I don look, I just sorry because something no be all thing e put am outside. Dey hold yi, say e dey owe dem money for mortgage. I mean, na people dem that wey wuna want am make dem fight for we for revolution. And this is how it happens. Now, Sako dey for group dem eight. Excuse me. Sako dey for group dem eight. Bakweri people, without any disrespect to that tribe, because na good people. Na people dem wey don stand firm for the revolution. But a few people dem dey wey dey destroy am. The one, e no fit tell wuna. E stand for, dem dey for group. When you see people dem make noise say, oh, the people dem come here. All the people you see dem come for Cameroon so, come for here for Washington. Wetin happen? Dem dey go, dem dey meet up Sako. So at the end of the day, I go come back to the square point say, this group wey I dey talk so, the major person wey dey coordinate the group, you get administrator dem, one other girl dey for your social media, one man coordinate wey dey for the group. Dion Ngute, na yi dey chief. Na yi dey hold Prime Minister of Cameroon. Yi point na say, make people dey preach peace by all way. Dey fool fool people dem. Say, oh, this when this thing will be good and so on. Listen, dem dey hold conference call, Nick Santos. You dey chop with Prime Minister for Cameroon, you and Nso Foncha. Wuna make now, wuna be na big people now. Take struggle. Fool pikin dem, make dem drop weapon. Struggle start for here. Wuna use am. Wuna get popularity. Dem don kill pikin dem. Because you be talk today, you dey turn your back for talk say, oh, na this thing, make pikin dem go for DDR. E correct? I want you search yourself. Say this game wey wuna plan with Dion Ngute so, e correct? This game wey wuna plan so, e correct for pikin their lives? I go still turn ask you, Sako and Akwanga, say wetin wuna do am so, e correct? Wuna take pikin their life, wuna play tabala, e correct? Wuna take pikin their life, take revolution, play politics, e correct? Na question I ask all Ambazonian dem. I don talk my own. And I don talk say I no go cry when I no get for cry. But I feel very touched right inside my heart because all these things dey happen. Na which kind curse dem wan curse Eric Tataw? But I don do everything for make I say make this struggle stand. I don do everything for say make the revolution stand. I turn look people dem for jail. The lie wey dem bring people dem, make dem kam lie about our people dem for jail. Dem lie all kind lie. Lie sotey you no fit understand why people dey lie like that about people dey for prison. And then you ask yourself say, but truly, is this supposed to be the kind of revolution that we are supposed to be leading? When you ask yourself the question, you see am say e don already be for situation wey nothing no dey again wey you fit do, because revolution e don dey for way wey people dem don, some people don wey confuse. But as usual, you go only put your step for down firm. You go pray for God. God go give you the means. Dem don bring how many activists dem up, make dem kam challenge Eric Tataw. The one don come, e go. The one don talk. Some dey dey like dem 50, dey hold one live show about Eric Tataw. Na me one. Me one. Because I look up to God for my protection. If no be God, excuse I for see dey, I for don die. Yes, I for don die. Every now wey this corona dey so, I dey still comot because I be press man. I go one time comot go outside, go find news, bring am too for wuna. So that's how it is. So you get for understand say e be critical. Everything wey you do na God. You fit comot so go buy supermarket, you contract the virus, but na God. So we get for remain prudent, remain prayerful, and tell fighters dem today as wuna listen me, say no man never ask wuna make wuna drop wuna guns dem. Wuna hold wuna guns. The only people wey go drop their gun, the way as our president, His Excellency Sisiku Ayuk Tabe don talk, as Dr. Cho Ayaba for AGovC don talk, na people dem wey dem no dey for the revolution. Na La République du Cameroun go drop yi gun. Any other person wey dey for Ambazonia, hold your gun, hold am strong for your chest, add more groundnut, hold am tight, put your side for down, time am well well, and make sure say any enemy wey enter our territory, yi name get for be na send yi for Goliath. Send yi for dey make e go see Goliath. Because we no go drop our gun. Make the UN know. Make UN hold La République. Make e bring we back that pikin dem kill am for Ngarbuh. Make UN hold La République. Make e bring we back Mami Api. Make e rebuild we Dadi. Rebuild we Kembong. Rebuild we Nsanagarati. Bring we back Sam Sawyer. Make UN hold La République. Make e bring we Baby Mata. Make UN hold La République. Make e bring we all that our small pikin dem kill am for Ngarbuh. Make UN hold La République. Make dem bring we our mami dem kill am for Oku, for Nso, for Manyu, for Ngoketunjia, for Donga Mantung. Make dem bring all our brother dem kill am for Lebialem. The one dem don slaughter am for Munyenge, for Bafia, for Ekona, for Kake, for Banga Bakundu. Make dem bring all our brother dem don kill am. So na the thing that wey leaders dem get for di tell United Nations. If United Nations fit identify say crisis dey for Cameroon, then e call for ceasefire. Why you feel say United Nations recognize na you because you agree on the ceasefire? E call for ceasefire because e know say something is going on there. So e be get for use opportunity for write na letter wey e concern the atrocities for La République, no be for abide to the international conspiracy for deprive we of our independence. So get for di ask, na who dey for this struggle wey never kill yi brother, yi sister, yi relative, yi mami, yi person? Na who dey for this struggle wey some people dem never kidnap some person wey be related to dem? Dem put am for arm by the head or na military. Na who dey for this struggle wey never affect yi? Na who dey never give money for this struggle? At the end of the day, we dey for situation wey people dem dey come say make dem go call for ceasefire. Which ceasefire? Until you wan come justify say na diplomatic victory. Wetin be diplomatic victory? Diplomatic victory say make pikin dem go keep their gun, make struggle end. So diplomacy, you never see side wey diplomacy alone e give some person country? No. JJ Rawlings go tell you say na lie. You get for break jail for go take country. Na why I see Maurice Kamto, e di write long letter give Biya 7 days. I di write, I look am so, I laugh. I say Maurice Kamto no understand say the dictator no di comot with pen and paper. Dictator comot na gun, military, fight, chaos, disorder. Dictator like man wey dey only write, complain all time. E mean say e be correct man. So we get for know one thing. La République owe we 15,000 people wey dem don kill am. E owe we 1 million plus refugees. E owe we over 10,000 houses, 500 villages burned down. Na wetin that we get for di ask UN. E owe we the lives of our pikin dem for Ngarbuh. Their agents dem owe we our pikin dem for Bui. Thing dem dey wey leaders dem get for di tell La République at this time. No be for tell dem say we want ceasefire. No, we no want no ceasefire. So all man wey na Ambazonian, put your hands on deck. Remain poised and know say no person never call ceasefire. There will be no ceasefire until La République gets out of our territory. That is a fact. We, the people of Southern Cameroons, aka Ambazonia, we stand with our fighters and we say no to any ceasefire from the part of the Ambazonian people. Let La République du Cameroun that declare war on our people take the lead to call for ceasefire, remove its soldiers, its genocidal soldiers, its coronavirus soldiers from our territory. Let them release our prisoners, release our leaders, rebuild our homes, or come to the international platform where we can negotiate peacefully on how we will separate as brothers and sisters, or we separate as enemies forever. That is what the United Nations should know. I think that the UN knows by now that their action is long overdue. There is no way Cameroon can continuously kill our people, slaughter our animals, destroy our crops, and put our people under uncertainty, anxieties, and state of emergencies. And then you come, you say you are calling for ceasefire. We will not accept. We did not declare war. And so we cannot call for any ceasefire at this time. We are, however, taking all necessary precautions according to medical experts and the WHO, World Health Organization, on the prevention of coronavirus. We are talking to our refugees, our fighters, IDPs, on the necessary things. The world is not doing anything extra. There is still fighting going on in Somalia. A lot is happening everywhere, every day. People can still kiss their wives, go to the markets. Let them call a complete shutdown of the entire world, including their presidencies and their offices, where they can no longer use their pens to write, or where they cannot use their phones to tweet that call for ceasefire. Then we will know that there's a shutdown and we will stop the war. So long as you remain on social media and ask people whose family members have been killed, 15, 14,000, to call for ceasefire, and a group of notice seekers go out there to abide to that innuendo, it will not work. We, the people of Southern Cameroons, we are not against the fight to stop or contain the spread of coronavirus. We are, however, asking any reasonable power in place, like the United Nations, that decided at this crucial time to pick special interest in our matter, to ask La République du Cameroun to take its soldiers and mount at its borders so that they can stop the entry of other strange aliens that will give coronavirus to their citizens. For us Ambazonians, we are containing it. As you are aware, Ambazonia is the only country in the world that has the lowest coronavirus case. Probably zero, if I'm not mistaken, one as identified in Limbe. This is a big hope, and we have contained it. If not because La République was coming into our territory with their genocidal military, we would not have had the coronavirus. So this fact get for be clear, mami and papa. No man no call for ceasefire. You dey watch me, you fighter, hold your gun. Hold am hard. That dey start small time. We put all our money in that project and change the face of this revolution. I wan thank wuna very much say wuna get the patience to listen for me this long. I'll end this show, but I don already tell wuna wetin for do. I don already mark blacklist Sako for talk wey e talk with Bakweri elite dem for spoil ghost town for Buea. I get all the proof. I don already tell wuna about Nso Foncha and the rest of the people dem wey dem dey hold meeting with Prime Minister, including Dr. Nick Santos. All of dem, dem get for know. I get all their numbers, all for here. All that get for know. Now, excuse me 1 minute, I beg. Hello? Hey, yes, ma'am, how are you? Okay. No. I'm just calling you as we agreed. Yeah, I'm not in the office yet. Are you coming to my office? Okay. So when will you be there? 5 o'clock? Yeah, let's meet at 5, okay? Okay, 5 is good. Yes, 5. I hope the meeting will be brief. Can we have the meeting like in 15 minutes? Oh, yeah. All right, thank you, thank you. Okay, 5 o'clock. Yes, we'll meet there. I'll join you. Bye. Okay. So I be very sorry. I no be know this call dey come, so I be get for take this call. Now, as I don talk mami and papa dem, I go end the show, but I go make an appeal. All man dey watch me, wuna remember say last show I be talk about help for our Naira 10 and probably other prisoners. I go seize the opportunity for talk say, any man dey watch me for America, anywhere dey watch me, please support our prisoners. I be don give my Zelle number, I go still repeat am. 9174801068. 9174801068. So na the Zelle number that. I'll read again. So if you transfer for Zelle and then you send me the receipt so that I go be able to announce am for our next show. We still try for secure Cash App, but today we go use this Cash App temporarily for today. 2026992061. Na Cash App that. 2026992061. So when you do any transaction, send me the receipt for my own WhatsApp, then I will be able to put am together for announce am for next show. I'll read the Zelle number once again. So man fit pin am here. Any man wey get the number, make e pin am. Okay, make I just do the Cash App number so that I'll do am while at the same time I will still read am. So make I go back quickly. Sorry about that. Okay, so I go pin am here very quickly so that any man dey watch me, make e get am. So na the Cash App this, I'll put Cash App, then put the Zelle as well. So any man wey dey watch me anywhere, you fit give any small thing, $1, $10, anything. So na Cash App that, na the Cash App. Please, as you dey join, you keep sharing, we dey round off the show. So please, so yeah, for help our prisoners dem, I'll put am there temporarily for today. So 2026992061. 20269960. Is that 2026992061? That's Cash App. Zelle na 9174801068. 9174 801068. While Cash App na, I think I don put am here. Yes, some man fit repeat too the Cash App very quickly. I'll put am Cash App 202 699 2061. Cash App. So thank wuna so much. You know, during contribution, a couple of people dem go, some person try for call, I see. Hello? Okay, we miss that caller. So wan thank all man wey don watch this show. We will continue for appeal. 202, I'll put am right here. Thank you. Some person don put again. Very, very necessary. 202. Let me put it quickly. Thank you. If you put am, that's a Cash App. Very good. 202 699 2061. While the Zelle na 9174 801068. 9174 801068. So everybody watch me. Dem no forget, if you do PayPal on ntelegraph@gmail.com. We'll put everything together, then announce am. Make sure say you get your code and stuff like that. So I wan thank all man wey don watch. If you watch on YouTube after you watch the show, please make sure you make a small donation for our prisoners dem, naira 10, because dem go court next month by the grace of God. So we'll bring everything, we'll put am out there. Any man no watch this show from the beginning, go back, go start watch this show. No forget, the Zelle number na 9174 801068. 9174 801068. While Cash App na 202 699. I think some person don put am for here. I got for make sure. I'll read am: 202 699 2061. 202, that's 202 699 2061. No forget, if you go for SCBC, wey interview go on, the very great interview. And all man dey watch we, very soon we'll be on radio. So all man fit download our app on the National Telegraph app on the Google Play Store so that you go start listening radio and all of that. I wan thank all wuna wey join this show. Say God bless wuna. We'll play our president music before we end this show. Thank you so much. Sisiku Julius Aloka-Bey, Assistant Vice President for Digital Services and Chief Information Officer, Office of Technology and Digital Services, American University of Nigeria. Yeah. Ayo Richard Mamada Mene, Ajo, So if you watch we, no forget the Zelle, ma see any person don do anything from Zelle. Oh, yeah, but maybe I no get any indication. 9174 801068. While the Cash App na 202 699 2061. So that's it. So if you dey watch me at this time, if you make a little donation or listen to our president music. If you comot for here, you go watch SCBC wey our VP get, e dey live now. That would be great as well. So no forget, 202. I just pull am out. Rather, we start with the Zelle. Put it watch now. The Zelle number na 9174 801068. While the Cash App na 202 699 2061. Thank wuna so much, and God bless you all. Stay blessed and continuously remain blessed. All right, thank you so much. God bless you all. Make we get a wonderful day. I get for run because I get some meeting wey dey come up. We continue for thank wuna. No forget, I'll put up this very quickly. For now, I join the Cash App number na 202 699 2061. When you do any transaction, send the screenshot for me, but I go still know, however, while the Zelle na 9174 801068. Make sure say 25, 50, 100 dollars so that we support our prisoners. God bless you and have a wonderful day. Bye bye. Thank you. So all man dey join now, if wey dey leave now, you fit go watch SCBC because a very important interview dey go on there. God bless you and bye bye.